na tolu punguan STM Maduma punguan to di bangar naksong ni punguan aritonang ala sekalian hay mga liat di hamuna hasuhuton baik kamu magodang panomonomoni mauliat mamang di hamuna STM Maduma sunguni manang punguan tuan di bangarna nang punguan ni aritonang digokon do jojo nami nunga mangaradi hamuna alani amang padde gabi amang gabi naing manomu haroro ni natolu punguani tolu sahudulan 5 sadalanan ido bay namang dong di panomunumun tunasida bersiap-siap kita manomu haroro ni nasida dihita na dua haroroan na tulu haroroan isi mahita mandiom sebagai suara lemak aku suton gabi majal horas godang laut dari satu masa nasaut jadi horas madi hamuna rajai peparan seraja uluan boru beren ubere horas matutu raja nami adong hata nama tu nama dokon gokonin nasuluan jauh-jauh sialusan muliate madi Tuhan apalagi tikyon roro kami sian na tolu punguan STM Maduma paparan to di bangarna nasongni paparan arito nang bunut hipas do hamu dapat tami hipas hamin naro apalagi tikyon sialani mulati gudang ma tabasa tutata padengga basai taringo di buah-buah muna ima di namar pesta ulang tahun perak hamu tutu naung 25 tahun di padimu kamuna di pauli-uli hamu ima punguan peparan seraja uluan boru beren ubere salani roro hamen wayang natulu punguan maka lasoni maka moliate honi dison huwa kami do songon perbu ini holong nami takas songon nang binotom na hasutoni salukna diaka di tonga-tonga ni punguani adong do aturan na salukna selani adoro sebasa tami lau sekalian mahamano ro manomu ima song napasatan perbu ini holong nami ima sakti jadi emang pada nami nang ro mahami pasahaton perbu ini holong nami berhiti sakti sian na tulu punguan bedamang ma godang na partusi
lebak berjalan, angin agian, lebak berjalan di tulang-tulang. Musik kacang koro dari tulang-tulang, musik kacang koro. Musik kacang koro dari tulang-tulang, musik kacang koro. Hai, dengan turang makanan dan tujuan dari turang. Hai, salah lebat turang makanan yang lawas dari ajari aku dari turang, ajari aku dari turang. Musik kacang koro dari turang, musik kacang koro. Musik kacang koro dari turang, musik kacang koro. Serentas herbalas lagu, herbalas bandu, oh biring magisku. Bermain sempurna ukurku bandu, kaki lembei, buraku pusuku. Berdalam aku biar-biar, turi berkata surah-surahku, oh biring magisku. Turang, oh biring magisku. Ras. Lelang untuk Tuan di Bangarna 250 dengan request sekali dua kali, tulu hali. Marhite dia karinggit naung pinasak muna bagot mana marhalto hodong mana marubian horas mahami na majalo martambat sinadong ma dihamuna na mangalian Mulate ma dito hatta mulate di parsorat na paladitikyon. Songonima nang dihamuna asuhuton rajai paparan si rajauluan borubere bere. Takasdo naking dihararonami molope marhite aka porbeni holong ima sate sakti asada honom ma songon hatan nama tua aporit dona silopak habang matugadu-gadu otik sosadia nabuhi tarpatupa sian hami natulu asuhuton natulu hararuana paladitikyon to hatama nama masu-masu la songonipe dinang majalo hami perbueni holong muna molope marhite lelang dahonom matong songon hatan nama tua pangurunan na hutan na baho tarutungutan panggabian horas mahami na tulu hararuan na majalo tugada na madihamu na mga leyan saladi sian hami na tulu hararuan STM Maduma paparang to de Bangarna Raja Aritonang nanaik sidoron nami ditangyang nami lasrohan nami pala ditikyon di pahutihut tamu di padimu-dimu kamu ima punguanon sapedo mar 25 tahun atau nanak sidahon nami
Asa sada mahamotong songodeo naik, unang mardua songodeo tuak. Marsya mina-mina mahamu songod lapak ni gaol, marsi tukul-tukulan songod suhat di robian. Matutura. Asa takimen na jalawalang galing kang jalagarege. Tubuh madi hamuna, paparan serajoluan anak separtahe jalubal ulubalang, dot boru namora jala parsi. Matutura. Asa saha solu satu boten na tiga rasto di rodang di bulan. Saha mahita liling mangulu, gabi aja lah horas, toktong ma diramoti Tuhan. Lima siap kami, asahatan lima asuton. Jalahango jalamen. Gabi majalah horas, amang padenami. Gabi. Tinahu waik tio binatu panuhatan. Badamang magodang si tio-tio, alas turung matu asahatan.